Bej noi. Are bej noi di. Ek majogo hoda. Oi to gelle majo hoda. Gelle majo hoda. O more ecche de mo idu. Hoide Bimal bhai, ajkal to tore bana dega jai. Mui honge hi oye bhai? Hoide are Facebook khulile to sehara, YouTube khulile to sehara. Social media platform-ot bana Bimal ar Bimal. Te mui hongor a dega jai do, karon mui ajkal honna lobora mui vlogging gorong, funny related video banang. Hoide bhai to vlogging un do sin matter noi, tui je mili podanar je tips ani duj, sini actually ham gore oni. Mui hongor a je je use gotton tara do ham gorer. Te to dokke nahi hongor mui. Joto dokke tui use no goribe, eda hole no sunibe, oda hole no sunibe, eda hole no sunibe, oda hole no sunibe, te tui buro noi, no moribe, honna moribo? Ajole o more, mo somoboyosi, ejo song mok no pai. Hitte uju uju, mile dele lajai. More hoide bhai senotte do toi do icchonge. Ba, te do dolo da. Te hoide bhai ejo thik guri no parong. Ei, mui honge te. Ai senotte do toi do icchong. Thik guri dibatte. Mui honge, "Na, na, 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 mui tore no marim. Karon tui mo hoda hole no sunoj." Hoide Bimal bhai ora ja hoj tai manim mi. Hono bejal nei, karon mui kuno hobor piyong. Mile engeri poda no jai. To tips sara uboi nei bhai. Te mui honge sale gecche guri do. Hoide, "Oi, oi, bhai, ekka bajana," hoide more, "bajana, bhai. No parongotte, thik guri no parongotte," hoide. Ecche ole prai 4-5 mas dhuri milebo loi hoda hongor, hintu ejo song hoi no parong hoj pang gurinei. Hintu mor lagede milebo more hoj pai, eccheyo more hoye parkot bile dega gottongoi. Mui honge, "Mo budi dora lagibo hintu." Hoide, "Ha, bhai, to budi dorim, o dorim, ar judi thik oi di oi, bhai, tore mui 5000, 5000 dimmi." Bhai, siyen surinei do mui, bhai, bidiri bidiri. 5000 tengayo pem, melayo hei pem, ekko notun bojo pem. Ei, moja ar moja. Te mui honge, "Gecche guri sunibe do mo hoda." Hoide, "Sunim do." Thik age. Bike-anot ut. Tulilung bike-anot. Jeye, jade jade adak podot jade, jade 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 honge, "Tui hi guribe hobor pai? Tui milibore mujungedi bojebe, to mujunge. Te tui ta mujunge bojibi. Eye attraction, hoile, eye attraction. To denedi sokko loi, ta denedi sokkot sebe, to bangedi sokko loi, ta bangedi sokkot sebe. Sogo pada, sokko sebe tot gora gurinei. Direct bana ringi se tebe de." Accha, te ringi se tele ojebo hoide Bimal bhai? Na, ajol haman bagi roye. Bili hi? Tap guri duribe. Mujunge tanibe, vacuum cleaner-o dokke gurinei suju dhoribe. Mo bidire ja age, mu pani, tu pani, bek kichu tani eni gili hebe de. Gili hei ai, te hobe de, "I love you." Hoide Bimal bhai se do moribar budi dutte tui, sengedi ole do milebo tore agodi dibo, soro chotte dat tule dibo. Mane iye, hoj pana, te hoj pan milebore tor sor hade osubide hi? Mui hodo sor hiyong, hodo ladi hiyong, hodo buk hiyong, senotte do mui mok peyong. Ei se, senotte do mui tore hong hongor mui. Senotte do mui tore hong. Tui hoda hole no suno, senotte no pai. Iyen judi guri parocche oi, tui pebe de. 100% pebe de. Mo nange hugur buji. Background-ot mui agong, to pijedi mui agong, milebo sidikke sorele, bad bagi hengeri mije jai, hengeri ni bulodi jai, se bebosta mui gurim. Accha, noyo pele ai mone gor. Jedo lab tor, suji pebe, sumi pebe, nagdi pebe, kisdi pebe, Emran Hasmin. Sin hoine, jeye, je jai, jei matro, engari docche, omore docche milibore. Tanni engari tanniyo, oboladi tang guri utte, mui bidittun to ringi se agong. Ekka guri pacche gome dale no baje. Milibottun utte ra, piri pele atturang no dibo ni. Tui hi dibatte jaga jodi hobal loi marocche oi, guru dokke gurinei, te rag do dibar hoda. Utte rag udi udai jol oi utte. Tui more hoj pacche nahi more? Ini hi guribar sa? Uddeccho hi to? Uddeccho hi? Uddeccho hi? Ek hojake lakke parko manuchun bekkun hada hada oi uttuni, hada hada oi ai. Mui jeredi sange iyot pele bejal obo dager, "O Bimol, Bimol," dager, mui Bimol, Bimol, ar sibe ane mor ex girlfriend dele more majra to ode na ya, gotte to mui burut polayan gocchonge sittun. Gorot ene sangedi hakom redi, belle 2-3 ghonta poredi lungi hi hoda adi hi sidu mui hobor no pem. Mui do lungegi, ekkore sokkun joliye joliye rag, sange sokkut iyot ikko, sokkut iyot ikko dire dem, bor ikko flu, heye de obode ai ikko gum gam. Mone mone sit putte de ye noi hobal porare, mane mui ekkore babilunge na, mor sittun sigun ekka dangerous sit. Ek sapta poredi elo hagoj gorot. Bijire dudini, bijire dudini, guru bana na juri bana on sidikke. 5000 tenga ugu duri dibe, yong di tokko 5000 tenga mui hamangotte. Mui 5000 tenga dibe, yong oi, omore dibe 5000. Pura 10,000 tenga khotom.